Mo poz twa enn ti kestion. Eski to'nn deza et trayi par enn ami? Audio Jungle. Get ki proverb dir isi, proverb dir enn zafer bien inportan ki mo le partaz avek twa, zenn, pou sa lane 2021 la. Li konsern lekol, li konsern travay, li konsern mem legliz, li konsern bann reyon de zenn, li konsern lazenes de lil Moris. Lami aime en tout temps. Ekout mwa bien. Pa zis kan lete, pa zis kan liver, pa zis kan lafin di mwa, pa zis kan lane, pa zis kan laniverser, pa zis kan gagn letan. Non, non, non. Lami aime en tout temps. Zot pou trouve bien, isi nou trouv ki, kouma apel sa? Labib deklare, li pa dir kamarad ou konesans, li dir lami. Ok? Et dans le malheur, il se montre un frère. Sa se enn lot nivo sa. Dan nou moman ki nou ete, nou dir, ayo papa, oh, mo frer la. Ayo mo frer la, mo dir twa, li enn ipokrit. Mo frer la, mo dir twa, li konn mwa zis kan li bizin mwa. Non. Azordi, mo le koz avek twa sink kiksoz bien inportan pou to kapav disern, pou to kapav rekonet enn vre ami dan to lavi. Ekout mwa bien. 2021 pe koumanse, bien inportan, nou tou kontan, pena okenn kiksoz ki pe agas nou, ok, kouma lane 2020, me ekout mwa bien. To lonzevite, to pwisans, to kapasite, to potansiel pou et miz an evidans, pou et miz devan kan to kone avek kisannla to ena kom ami. Eski zot pe konpran mwa? Si to ena bann kikenn ki nou pou koze la, ok, mo asir twa, to lavi pou al delavan. Me si antouka to pena sa bann tip de personn avek twa, ekout mwa, bien inportan, napa santi twa fristre, napa santi twa apar, parski les mo dir twa enn zafer, to'nn fer le bon swa. Ena enn, mo pa kone si enn dikton ouswa enn verse biblik, me mo'nn toultan tann dir ki mieux vaut être seul que mal accompagné. Mo panse se enn proverb, ok, li plito et tousel ki to et mal akonpagne. Ena enn lot verse ki dir dan Korintien, li dir koumsa, kouma apel sa? Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Alor, mo le ankouraz zot azordi pou ki zot kapav konpran sa, li bien inportan. Premie kiksoz ki to kapav rekonet ki to ena enn ami a to kote, un ami partage ses projets, ses projets et ses futurs projets. Ekout mwa, ekout mwa, bien inportan. Se enn zafer ase delika. Se enn zafer ase delika ki fer enn vre ami, li pou partaz so proze avek twa e so fitir proze. Azordi, mem bann sipozeman ami ki nou ena, zot pa fer li. Mwa, mo ena sertin kikenn ki mo kone, ki ziska azordi, zame, zame mo'nn poz zot kestion, mwa, lor zot prop lavi. Ki to pe pans pou fer apre? Ki to pe pans, oh, to pe atann enn promosion? Ki to fitir lobzektif? Ki to pe anvi fer apre dan lavi? Eski to pe anvi gagn promosion? To pe anvi vinn prezidan to kartie? Ki to pe anvi fer dan lavi? Eski zot pe konpran mwa? Alor, se enn kestion ase delika. E mwa, mo dir enn zafer, Labib dir, un ami aime en tout temps. En tout temps, savedir dan tou. Alor, pou ki to kapav kone premierman, se enn ami ki li fer, li bizin partaz twa so proze e so fitir proze. Se enn risk ki li pe bizin pran, ki fer parski li kontan twa. Enn ami kontan sa, pa enn ami dir, non, mo ena enn ami, non, non, enn ami vreman li kontan. Alor, li la pou partaz so proze e so fitir proze. Deziem zafer, ton succès n'est pas une surprise pour ton ami. Ekout mwa, to sikse, to sikse, li pa kapav fer avek to ami. Exanp, mwa, mo ami avek twa, vreman, nou enn ami, kouma nou abitie koz, tir sa dan langaz, kalson semiz. Ok? Kot trouv mwa, trouv li, kot trouv li, trouv mwa, e vreman, nou enn ami extraordiner, nou pas bann letan ansam, bann bon moman. Mo sikse pa kapav fer twa ris leker. Mo sikse pa kapav fer twa et sirpri. Kifer? Kan to dan lamitie ami, to partaz tou. Mo konn Mo kone kot to pe anvi ale e to kone kot sa mo pe anvi ale. Eski ena enn personn, enn zenn pe konpran seki mo pe dir? Alor, li telman inportan pou ki to konpran sela, ki to sikse pou enn ami, li pa kapav sok li. Non, li bizin zafer, mo ti kone to pou reisi, to kone, a? Mo ti kone to kapav, to ena posibilite pou reisi. Mo kone sa, mo krwar dan twa. Eski zot pe konpran? Mo redir, pa sinpleman zis kan to gagn sikse, me enn ami em an tou tan. Trwaziem kiksoz, un ami est prêt à tout devant tes ennemis. Enn vre ami, li pre a tou devan so lennmi. Li pre pou so repitasion, li pre pou so, mo pa kone mwa, pou so kominote, li pre a tou pou twa devan, ok, devan to lennmi. Ok, kifer? Parski mo kapav pe fight enn konba, mo kapav pe fight enn kiksoz, mo kapav pe fight enn, pe lager plito, ok, kont enn kiksoz, e li, kan li koste ansam avek mwa, li debout li isi, li dir, "David, mo pre avek twa, mo ansam avek twa, mo la pou fight pou twa, mo la pou konbat pou twa." Amen, amen. Alor, li bien inportan ki nou konpran sela. E katriem kiksoz, un ami est ami avec tes amis et l'ennemi avec tes ennemis. Souvan defwa, nou pe kapav fonksione mem dan legliz, mo kapav dir, enn kikenn dir enn zafer, dir, "To kone, e sa dimoun la koumsa, e to kone, li'nn dir sa, li'nn dir sa." Alor ki twa, to best friend avek mo met li, avek mwa ou avek lot personn, ki to fer, to vinn avek li, to dir li, "To kone, be, sa dimoun la inn dir sa, be, mo krwar seki li'nn dir. Mo krwar." E la twa ki arive, to dekouraze. E la twa ki arive, to viv dan enn leta depresion, to viv dan enn leta ki sa, e mo fer li konfians. Li'nn krwar seki dimoun dir, e se sa ki arive dan nou sosiete, e ki arive, nou viv dan laenn, dan larankinn akoz sa. Me les mo dir twa enn zafer, kan to ena enn vre ami, li vinn ami de to bann ami e li vinn lennmi de to bann lennmi. Amen. Sinkiem kiksoz ki bien inportan, ok, un ami croit en toi dans la misère et te respecte dans la grandeur. Enn vre, ekout sa la, enn vre ami, kan to dan lamizer, li krwar dan twa. Li investi dan twa, li ankouraz twa, li donn twa bann liv pou lir dan lamizer. Ok, li la pou siport twa, li la, defwa, li avoy twa enn mesaz, "Brother, bro, mo krwar dan twa. Mo krwar dan to potansiel. Aret dekouraze." Defwa, to vinn avek li, to plore, to explik to sitiasion. Li la pou twa. Ok, me osi, ariv enn moman, baw, l'explosion de la grandeur, l'explosion de la réussite, l'explosion de l'élévation ki arive, li vini, li respekte twa. Ok, li pou nepli kapav telefonn twa touletan, me avan li pou telefonn twa, li avoy twa mesaz, "Bon, eski to lib la?" Non pa ki li pou telefonn twa ou li pou avoy twa enn mesaz ninport ki moman, e la kan twa to pa kapav reponn li, li dir to'nn vinn gran nwar. Ok, li dir to'nn vinn vantan aster. Ouswa li pou dir, "Ah we, kan to pa ti ena, mwa mo ti ed twa, aster la to'nn arive, to pa gagn letan pou mwa." Non, non, non. Enn ami, ok, ki enn vre ami, dan lamizer, li'nn ed twa. Me dan lagrander, li bizin okouran ki la, mo frer, mo ami, mo David, mo Jonathan, la, li'nn vinn enn personn inportan, pa sinpleman parmi lasosiete, me mem pou mwa. Alor, mo bizin zer nou relasion avek lerespe. Mo bizin zer nou relasion avek lintelizans. Savedir, mo kone ki tanto mo pou bizin li, mo finn avoy li enn mesaz boner, vwala, to kone mo bizin twa. Eski to pou lib? Dir mwa kan to lib, mo met mwa a so dispozision. Mo pa met mwa a mo dispozision. Kifer? Mo respekte so lofis, mo respekte so work, mo respekte so travay. Toultan mo dir sela, mo pans bien ki mem bann ami de bann prezidan de bann pei, mo pa krwar ki zot la. Zot kone lafwa pase, mo'nn get enn ti zafer, vi ki mo ena enn ti letan, mo partaz sa avek zot. Mo finn get enn emision kot la, le footballeur, le grand footballeur Mbappé, ki mo bien kontan get li zwe, se enn zeneral. Enn zeneral ki finn, kouma apel sa, ki finn gagn Koup di Mond a so laz, vous autres. Sa enn gran explwa, sa montre ki lazenes ena potansiel. Ah, aplodi twa kot to ete. Alor, kan mo finn get sa, bann-la finn poz enn kestion, eski to bann kamarad ankor touzour la? E vreman, vous autres, mo finn etone, li pena boukou kamarad, me li'nn dir enn zafer, Nou pa zwenn parey kouma avan, me nou kapav zwenn lor randevou, me selman se bann ami ki finn kontan mwa dan lamizer e ki finn kontan mwa mintnan kot mo ete. Sa zenn om la gagn plis ki, sipa komie kas tou le mwa, ok, avek so travay. Alor, mo le ankouraz zot pou konpran sela. 2021, se le moman. Se letan pou ki to recheck to friend list. Mem lor Facebook, mem lor Instagram, mem lor WhatsApp, mem lor Twitter, mem to bann konesans ki to ena, mem to bann kamarad, cheke, premie, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, si to pa trouv sela, scroll, select and delete. Kifer? Pou ki rezon? Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. An twa, ena bann mœurs, bann potansiel ki Die finn depoze pou ki sa lane la to kapav avanse, ki Die finn depoze pou ki sa lane la to kapav reisi. Ok, kan petar finn sone, to pa'nn tann zis baw, baw, baw. Me kan petar finn sone osi, Die finn depoz dan twa, dir, mo garson, sa lane la, mo anvi to fer sa. Sa lane la, mo anvi to reisi ladan. Sa lane la, mo anvi to fer sesi, mo anvi to fer sela. Pou ki lafin 2021, to lavi kapav vinn enn kiksoz. Alor ki arive, kan to pa pran sa o serye, to panse kamarad selibater, se kamarad maryaz. Non, ekout mwa. Mwa, mo fer set experyans. Boukou kamarad ki ti dan mo seliba, mo pa kapav frekant zot mintnan dan mo maryaz. Pou ki rezon? Se pa koz gran nwar, se pa koz laglwar, se pa koz reisit. Se parski zot mantalite, la mantalite du selibater, li pa parey kouma mantalite maryaz. Mo donn toultan sa lexanp la. Enn kikenn ki selibater pou dir twa, nou al isi, nou al dan pub, nou al dan diskotek samdi, et cetera. Kan ton epouz pou sonn twa, to pe pran telefonn, to pe sone, li pe sone, alo, li pou dir, "Hey, dir li tel zafer, dir li tel zafer." Non, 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 non. Mo nepli kapav, mo pou nepli kapav frekant twa. Kifer? Parski to pa pe amenn mwa pou rapros mwa e pou ena enn bon maryaz. To pe amenn mwa pou rapros mwa dan le seliba e to pe mem pous mwa o divors. Eski enn kikenn pe konpran seki mo pe dir? Alor, li telman inportan pou ki to konpran sa, zenn. Mem alekol, to inn sot klas, avan to ti dan Form 1, ok? To ti dan Form 2, Form 3, pe inport. Ok, ariv enn serten moman kan to inn sot klas, ena serten kikenn inn res dan ansien klas. Ena kikenn pe redouble. Mo pa kone si pa ena ankor ena sa. Ena kikenn pe repeat klas ki twa to'nn sote. Alor, to ena tandans pou sak fwa retourne. Non, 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 mo redir, to pa kapav get dan retrovizer. Si to anvi reisi, to pa kapav get dan retrovizer. To bizin rod bann kikenn ki pli ot ki twa. Mo donn zot enn ti temwagnaz. Mo finn toultan ena bann kamarad pli gran ki mwa. Mem dan mo laz la, mo pa krwar ki mo ena kamarad mem laz ek mwa, apart mon epouz. Mo pena okenn kamarad ki pli tipti ki mwa. Pli tipti ki mwa, ok, ki mo coach, ki mo fer enn swivi, me pli mem laz ek mwa, non. Kifer mo finn toultan rod bann kamarad pli aze ki mwa, kifer pou mo gagn lexperyans. Mem bann personn aze ki mo ami avek zot, kan nou zwenn, nou pa get nou laz, nou koze, nou partaze, nou demande, "Wey, ki to panse de sa, ki to panse de sesi, kouma to trouve lesoz pou fer?" Bien inportan. Bien inportan. To anvi reisi sa lane la, to anvi ena explwa, to anvi ena sikse dan tou to lantrepriz. Zenn, twa, lane dernie, to'nn fail akoz kamarad. E sa lane la, to anvi pase. To anvi reisi dan ledikasion. Zenn, lane dernie, to finn et deor dan travay akoz kamarad. To dir, "Pran sa, korek sa." To finn pran. E kan to finn pran, to finn ena bann problem. Alor, mo le ankouraz twa azordi pou to kapav detekte bann vre zami e bann fo zami. Defwa, nou pran lamour, nou pran lapasians, nou pran labonte, nou pran le fri de lespri, ok, pou soutir bann sertenn personaz akote de nou. Non, ekout mwa bien. Zezi Kris mem ti ena Zida akote avek li. Aster la, ou ek mwa, nou bizin fer nou bien atansion. Ekout mwa bien. Okenn plas dan Labib apart finans. Ekout mwa, okenn plas dan Labib, Zida pa finn develop okenn konversasion avek Zezi. Apart kan ti ena enn fam ti vinn devid enn parfin lor lipie Zezi, Zida finn pran laparol, finn dir, "Met, nou kapav pran sa parfin la, ramase, nou kapav donn sa o pov." So benefis, kifer Zida ti pe kokin dan lakes. Alor, mo le ankouraz twa pou to konpran sa. Pou to konpran sela. To ena enn kamarad ziska li ena, ziska to ena ki li la. Zis kan to pe fer kiksoz. Non. Ena enn kamarad ki la dan to povrete. E kan to'nn reisi, li vini, li dir twa, "E kouma to'nn fer?" Ena boukou dimoun soke avek mo prop avi, "Ah, David, to kone, 7 an de sela, nou ti konn enn fason, mintnan, lesoz pe avanse, et cetera." Zot soke. Si to soke, savedir to pa ti enn ami ek mwa, twa. Mwa, mo krwar, zot kone, mwa, mo kiltiv sa. Tou dimoun ki frekant mwa kone sa. Mo finn toultan la pou dir enn dimoun, to kapav avanse. Mem mo konn enn kikenn pou tray mwa, apre mo finn dir li, to kapav avanse, mo krwar dan twa, fer sesi, fer sela, al laba, fer sa, fer sa, fer sa, to pou prospere. Sa mo priye pou twa la, zame sorti dan mo labous anvin. Toultan, kot mo zwenn enn pe, e mo priye pou twa, mo priye pou twa. E vreman, mo ena mo kaye ki la, ok, mo ena mo kaye ki la, ok, requête de prière, ki toulezour, mo les sa devan Bondie. Me alor, mo le ankouraz twa pou konpran sela. 2021, se enn lane inportan ki to bizin konn selekte sa. Pa viv bann ipokrit spiritiel, bann farizien spiritiel, non. Konn disern to bann kamarad. Se sa ki pou fer to reisi. Ki Bondie beni twa abondaman. Avan ki to kit sa video la, silteple, ena subscribe, abonn twa, parski bann video pe revini ankor, e sela pou et enn benediksion pou twa. Ki Bondie beni twa. Sete zot humble serviteur, le pasteur David Marie. God bless. Shalom.